Pour toi mon amour, cette symphonie de tous les jours. Si j'étais jardinier, je planterais un arbre fruitier qui ferait germer le calme dans ton âme. Sa sève serait placidité, mais également impassibilité. Elle serait apaisement, mais également bercement. Elle serait silencieuse, mais également sérieuse. Ses fleurs seraient soulagement, mais aussi détachement. Elle serait stabilité, mais aussi imperturbabilité. Elle serait circonspection, mais aussi pondération. Elle serait limpide et impavide, mais aussi béatitude. Ses fruits seraient rassérénés et rassurés, surtout sérénité, tranquillité, mais également accalmie et embellie. Car malheureux nous le serions si nous laissions notre âme envahir d'herbes étouffantes, d'ébranlements et d'affolement, d'animation et d'ébullition, d'ardeur et de clameur. Nous devons nous éloigner des ordures agitées, de l'anxiété, de l'ahurissement et de l'agacement, du bouillonnement et du bouleversement. Car triste, nous le demeurerions si nous abandonnions notre âme aux lianes bruyantes, mais aussi bouillantes et asphyxiantes, coléreuses, mais aussi irritantes et houleuses, de l'échauffement, du délire et de l'égarement. Nous devons nous soustraire des débris exubérants et dévorants, frénétiques et hystériques, de la surexcitation et de l'exaspération. Car pitoyables nous le serions si nous livrions notre âme à la merci des détritus nerveux et tempétueux, colériques et volcaniques, de la douleur et des faits et gestes rageurs. Nous devons éviter les immondices irrités et excités, survoltés de la nervosité, de la frayeur et de la terreur. Car heureux nous le resterions si à notre âme nous évitions de patauger dans les fanges dangereuses et orageuses, exaltées et surexcitées, de la fébrilité, du tumulte et de la tourmente, de la véhémence et de la violence, de l'embrasement et de l'effarement. Nous ne devons pas vivre avec les déchets fougueux et fiévreux, pétulants et trépidants, vifs et actifs, ardents, effervescents, tapageurs, de la fureur, de l'irritabilité, de l'irascibilité. Car heureux nous vivrions si nous ne nous laissions pas habiter par les résidus tumultueux et impétueux, mouvementés de l'impétuosité, de l'exaltation et de la conflagration, de l'exubérance et de l'effervescence, de l'emportement et de l'enivrement. Nous ne devons pas appeler vil fumier de l'irritation et de la perturbation, de l'alarme et du vacarme, de la révolte et de l'émeute, de la cacophonie et de la frénésie. Car bien heureux nous le serions si nous déracinions dans notre âme les souches de la houle qui nous rend fébriles, du trouble qui nous rend irritables, la bousculade et de l'inquiétude, du tapage et du remue-ménage, de la manifestation et de la révolution. Nous devons enfin nous défaire de la colère, des tintamarres et des délires, de la hâte et de la tempête, de l'impatience et de la turbulence, des actions et réactions désordonnées et déchaînées, des jardinages beaucoup trop passionnés et forcenés. C'est pourquoi je sèmerai un grain de nirvana et non de fracas. J'en sèmerai un imperturbable et non hypersensible. J'en sèmerai un inoffensif et non impulsif. J'en sèmerai un sédation et non excitation. J'en planterai un possession de soi et non